piątce jest kurwa, FR jest uboższy niż na przykład tu na trójce mam 11,4. Tu dolać jeszcze czy nie? 11,2, no ale to mu zaleje dół, a teraz góra mu się kończy. Tu jak zaczyna temperatura być, to zrobimy mu tak, że damy mu mnożnik większy od temperatury tu. O, zobacz. O! Rośnie i się robi 11,4. I się zaczyna robić kubogo, czyli Tak, po prostu... czyli teraz tak, weźmy sobie No tam to działa, no. 20 stopni. Auto jeszcze jedzie, ale już dostaje dalej... ECD